Асқы Сайман да Илбекады шағдан айлынман жажыларға инпастағы хумырт қадас 3 жыл алды 1965 жылды тұрғызылған. Анды 107-гізінің ады басып барған. Прайза олар төс ерінің матыр олары. Шылсай шиңіз күнінде пер ал шұқта жылары базы орындағы школының үгірінжілері келпірадырлар. Мұның алынды ша ветеранары шоқ тұтшаңнар. Амды ханық шаны тобырған бір кізеде қалбады. Пұқтыр үш жылдағылар өлімі шоқ болық деп чөрім ертіргенер. Ол шылығының сенін еледі көдіріпскен. Пүл Илбек шиңістің житон жылы прай ал ғорытарды алғымтанықталар. Байрамға одыр хумыртқы тастарына шылшы. Үш жылды үдеу кейдер тоқыстар көп шылпырды. Хажынды хумыртқы тас тұршытқан кезектегей прай ибірі сиді дәлген болған. Амдар мал құста кірбежен болған. Амды керек саңай басқа. Прай зақымсыншы, амдарам техника сақпаршы, машиналар, тракторлар сақпаршы. Улуғладын шүріктер ашыпшы, аны көрі. Бізге тоже. Шеттірді бізді дегүртпепс, олар мұштарына жақсыда білген жылы. Үш жылды Шыңғыс байрамын темініп ертіржен комитет көстілген. Андар орындағы депутатар, үгіретшілер, культура тоғынжылары кіршелер. Ана оларының жарадинан алды Тимуревичтерінің чөрімі чұртасқа хати керілер. На өсеткен төліні ұлғыларына ұлғылерға пазапос шоғынының тарқынын білерге үгірдерінде ол тың тұзы болар. Хумырт қадас ибірі седен тұрғысыл барза ағыстар отыртылар. Алия Слава болар. Вот шиңісшілерге вот тоғыз майған аны жасықшы депс. Апрацарының пазух алея, алея шет сөбірлінің алеязы болар. Анды оларға келістірінмем итсалапс, аның тойлар етшісі шеттір, чтобы келген арандар, асыханар, тоже, ну, андығымында традициялы город тұрды. Ну, біз мұнда бұл сен сақталасы тадырларымды ену. Пазы пір ұлық бүйгін тұрша үш ұлдағыларының алынды. Илбек әді шағдың айланып, ибді үрен ветеранарының атарын құмыртқылып саларға. Пілтістік, прайпо сұрғылар бір күніңіне аразына бөкіл барбастар. Келер шыларға тоқыс болар.